bigyan mo po kami ng lakas na ipanalo po namin laro nito. Layo mo po kami sa mga injury. Kasi po, bigyan mo po kami ng panalo. Maraming salamat, Lord. Amen, amen, amen. Oh, 1, 2, 3 win. 1, 2, 3 win! Mace! Umalis na din sila? Sambol. Nice move. Pitin to. Katubig yan. Kamag-anak ko yan. Rebound. Run! Pamentuan. Manalo. CP3. Ay. Tan. Di ba pwede ano? 5-3. Pamentuan. Manalo. Andal. Gitna. Andal. Dinoko. Baba! 7-3. Ay, sir! Yang Ben. Marvin. Pasok yan. 10-3 in favor of Mish. Huli. Manalo. Nice pass! Pamentuan. Marvin. Nice! 12-3. Nice, Marvin. Sayang. Starting 5. Di pa nagpupuyat. May buhok. Kapal ka dyan. Huli. Andal rebound. Sa Di ka nakita. Huli. Pwede nga niyang ihinto na lang. Dapat ang lapit. Andal. Yun, Takadini. 15-5. Hindi nasa kay Jeff. Tan. Bang. Kay Jeff. Shooter. Pare. Pwede ka, pre. Pwede ka. Pamentuan. Pasok yan. 18-8 in favor. Galing talaga ng utak ni Goya Tolentino. Manalo. Pamentuan. Deng, deng. Derek. Bang. 20. Run! Manalo. Dunk! CP3. 23-10. Silaw siya. Shot. Run! Manalo. Kala ko eh. Run! Nice pass. Manalo. Nice. 2017. First quarter, 10 points sa first quarter kanina. Marvin, nice move. What a move. Medalya. Ay, bumana to. Bumana to. Yari ka.
Ayaw na naman. Hindi, ano mo na? 31-14. Idol boss, pasok yan. Pangalawa. Nice pass, nice pass. Pedento. Dalawa. Pasok. 35. Pedento. Nice move. Uy, patay. Ingat, ingat. Ganda naman ng mga paso na yan. Yung aliyop na lalim mo. Tingnan natin si Andal. Ha? Yan eh. Technical Petro by Boss Carlo. Pasok. Yun! Pag gusto mo ka. Yan! Pasok lang! Ginulat mo eh. Ginulat! Ito may kasalanan.